Lesson 21 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 21. The suffixes eg and et. The suffixes eg and et are opposites. Eg denotes a great size or degree, and et a small size or degree, of that which the word signifies, as domo, a house; domego, a mansion; dometo, a cottage; shnuro, a cord; shnurego, a rope; shnureto, a string; monto, a mountain; montego, a huge mountain; monteto, a hill; ami, to love; amegi, to idolize; ameti, to have a liking for; ridi, to laugh; ridegi, to shout with laughter, to guffaw; rideti, to smile. Eg and et denote a greater or smaller size or degree than is expressed by very large or very small. The adjective ega means enormous, huge, and eta means tiny. Vocabulary. Arbaro, a wood; arbaro. Bruo, a noise; bruo. Kalesho, carriage; kalesho. Corto, courtyard; corto. Piedo, foot; piedo. Teruro, terror; teruro. Militistaro, army; militistaro. Serio, series; serio. Somero, summer; somero. Campo, field; campo. Piedego, paw; piedego. Forir, go away; forir. Murmur, murmur; murmur. Varma, warm; varma. Densa, dense; densa. En varmega tago mi amas promeni en arbaro. On a hot day I like to walk in a wood. Kun bruo oni malfermis la pordegon, kaj la kalesho enveturis en la korton. They opened the gate noisily, and the carriage drove into the courtyard. Tio ci estas jam ne simpla pluvo, sed pluvego. This is no longer simple rain, but a downpour. Grandega hundo metis sur min sian antaŭan piedegon, kaj mi de teruro ne sciis kion fari. A huge dog put its forepaw on me, and from terror I did not know what to do. Antaŭ nia militistaro staris granda serio da pafilegoj. Before our army stood a great series of cannon. En tiu nokto blovis terura ventego. In that night a terrible gale blew. Kun plezurego, with delight. Li desiregis denove foriri. He longed to go away again. Tui post la heito, la forno estis varmega. Post unu horo ĝi estis nur varma, post du horoj ĝi estis nur iom varmeta, kaj post 3 horoj ĝi estis jam tute malvarma. Immediately after heating, the stove was hot. In an hour it was only warm. In 2 hours it was only just warm, and after 3 hours it was already quite cold. Mi aĉetis por la infanoj tableton kaj kelke da saĝetoj. I bought for the children a little table and some little seats. En nia lando sin ne trovas montoj, sed nur montetoj. In our country there are no mountains, but only hills. En somero ni trovas malvarmeton en densaj arbaroj. In summer we find coolness in thick woods. Li sidas apud la tablo
kaj dormetas. He sits near the table and dozes. Mallarĝa vojeto kondukas tra tiu ĉi kampo al nia domo. A narrow path leads through this field to our house. Sur lia vizaĝo mi vidis ĝojan rideton. On his face I saw a joyful smile. Antaŭ la virino aperis malgranda beleta hundo. Before the woman appeared a pretty little dog. Pardonu, li murmuretis. Pardon, he whispered. End of lesson 21. 22 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 22. The suffix il. The suffix il denotes the instrument by means of which something is done, as rasi, to shave, rasillo, a razor, rigli, to bolt, riglillo, a bolt, butero, butter, buterillo, a churn, curazzi, to treat, as a doctor, curazzillo, a medicine. Vocabulary. Viando, meat or flesh. Viando. Posho, pocket. Posho. Corco, cork, the substance. Corco. Argento, silver. Argento. Telero, plate. Telero. Sano, health. Sano. Butero, butter. Butero. Hack, chop or hew. Hack. Seg, saw. Seg. Foss, dig. Foss. Coudre, sew. Coudre. Tond, clip or shear. Tond. Comb, comb. Comb. Stop, stop up. Stop. Schloss, lock. Schloss. Glit, to glide or slide. Glit. Direct, direct, steer. Defect, damage. Defect. Montre, show. Montre. Pes, to weigh something. Pes. Tir, draw, pull. Tir. Vetur, drive in a vehicle. Vetur. Frosta, frosty. Frosta. Magneta, magnetic. Magneta. Per hakillo ni hakas. With or by means of an axe we chop. Per hakillo ni hakas. Per segillo ni segas. With a saw we saw. Per segillo ni segas. Per fosillo ni fossas. With a spade we dig. Per fosillo ni fossas. Per kudrillo ni kudras. With a needle we sew. Per kudrillo ni kudras. Per tondillo ni tondas. With scissors we clip. Per tondillo ni tondas. La tranĉilo estis tiel malakra, ke mi ne povis tranĉi perdi la viandon, kaj mi devis uzi mian poŝan tranĉilon. The knife was so blunt that I could not cut the meat with it, and I had to use my pocket knife. Ĉu vi havas koktirilon por malŝtopi la botelon? Have you a corkscrew to uncork the bottle? Mi volis ŝlosi la pordon, sed mi perdis la ŝlosilon. I wished to unlock the door, but I had lost the key.
Ŝi kombas al si la harojn per arĝenta kombilo. She combs her hair with a silver comb. En somero ni veturas per diversaj veturiloj, kaj en vintro per glitveturilo. In summer we travel by various vehicles, and in winter by a sledge. Hodiaŭ estas bela frosta vetero, tial mi prenos miajn glitilojn kaj iros gliti. Today it is beautiful frosty weather, therefore I shall take my skates and go skating. La direktilisto de Pinta defektis la direktilon. The steersman of the Pinta injured the rudder. La magneta montrilo. The magnetic needle. La unua montrilo en la plej multaj malsanoj estas la lango. The first indicator in most illnesses is the tongue. Li metis ĝin sur la teleron de pesillo. He put it on the plate of a pair of scales. End of lesson 22. Of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 23. The suffixes an and est. The suffix an signifies a member or an inhabitant of a country, town, etc., or a member of a party, society, religion, etc. Europano, a European. Londanano, a Londoner. Urbo, a town or city. Urbano, a citizen. Klubo, a club. Klubano, a member of a club. Ano, a member. Est denotes the head of a state, town, society, etc. Regno, a state. Regnestro, a ruler of a state. Urbestro, the head of a town, a mayor. Lernejo, a school. Lernejestro, the principal or headmaster of a school. Imperio, an empire. Imperiestro, an emperor. Vocabulary. Pariso, Paris. Pariso. Regno, state. Regno. Imperio, empire. Imperio. Polizo, police. Polizo. Cristo, Christ. Cristo. Lutero, Luther. Lutero. Calvino, Calvin. Calvino. Germano, German. Germano. Franzo, Frenchman. Franzo. Russujo, Russia. Russujo. Provinco, province. Provinco. Religio, religion. Religio. Regimento, regiment. Regimento. Locomotivo, engine. Locomotivo. Logio, box, at the opera, or lodge, for a Freemason, etc. Villaggio, village. Villaggio. Obe, to obey. Obe. Confess, confess, avow, acknowledge, profess. Confess. Enir, to enter. Enir. Rusa, sharp or cunning. Rusa. Sufficia, sufficient. Sufficia. Ordinara, ordinary. Ordinara. Naiva, simple. Naiva. Saggia, wise. Saggia. Severa, strict or severe. Severa. Justa, just, righteous. Justa. Egala, equal. Egala. Fiera, proud. Fiera. Energia, energetic. Energia. La ŝipanoj devas obei la ŝipestron. The sailors must obey the captain. Ĉiuj loĝantoj de regno estas regnanoj.
All the inhabitants of a state are citizens of the state. Urbanoj estas ordinare pli ruzaj ol vilaĝanoj. Townsfolk are usually sharper than villagers. La Parizanoj estas gajaj homoj. The Parisians are gay folk. Nia urbo havas bonajn policanojn, sed ne sufiĉe energian policestron. Our town has good policemen, but not a sufficiently energetic chief constable. Luteranoj kaj Calvinanoj estas kristanoj. Lutherans and Calvinists are Christians. Germanoj kaj Francoj, kiuj loĝas en Rusujo, estas Rusujanoj, kvankam ili ne estas Rusoj. Germans and Frenchmen who live in Russia are Russian subjects, although they are not Russians. Li estas nelerta kaj naiva provincano. He is an awkward and simple provincial. La loĝantoj de unu regno estas samregnanoj. La loĝantoj de unu urbo estas samurbanoj. La konfesantoj de unu religio estas samreligianoj. The inhabitants of one state are fellow countrymen. The inhabitants of one town are fellow citizens. The professors of one religion are co-religionists. Tiuj, kiuj havas la samajn ideojn, estas samideanoj. Those who have the same ideas are fellow thinkers. La regnestro de nia lando estas bona kaj saĝa reĝo. The ruler of our country is a good and wise king. Nia provincestro estas severa sed justa. The governor of our province is strict but just. Nia regimentestro estas por siaj soldatoj kiel bona patro. Our regimental chief, colonel, is like a good father to his soldiers. Ili estas egale fieraj kiel domestrino pri sia domo. They are as proud as a housewife of her house. Sur la lokomotivo la lokomotivestro sidis sola. On the engine driver sat alone. La imperiestro, accompagnata de la imperiestrino, jus eniris en sian loĝion. The emperor, accompanied by the empress, had just entered his box. End of lesson 23. Lesson 24 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 24, Suffixes ar and er. The suffix ar signifies a collection of the persons or things named, as arbo, a tree, arbaro, a wood, homo, a human being, homaro, mankind, militisto, a soldier, from milito, war, militistaro, an army, vorto, a word, vortaro, a dictionary, vortareto, a vocabulary. Aro, a flock, anaro, a company or troop. Er signifies a particle or one of things of which the name denotes a mass, as greno, corn, grenero, a grain of corn, polvo, dust, polvero, a speck of dust, pulvo, gunpowder, pulvero, a grain of gunpowder, hailo, hail, hailero, a hailstone, neggio, snow, neggero, a snowflake, koto, mud, kotero, a speck of mud or dirt. Vocabulary. Pulvo, gunpowder, pulvo,
Ŝtupo, step, stair, ŝtupo. Tegmento, roof, tegmento. Herbo, grass, herbo. Bruto, brute, beast, head of cattle, bruto. Lano, wool, lano. Persono, person, persono. Floreno, florin, floreno. Shilingo, shilling, shilingo. Penso, penny, penso. Glasso, a glass or tumbler, glasso. Brando, brandy, brando. Tuco, a cloth, tuco. Telertuqueto, a serviette, telertuqueto. Schnuro, a cord, schnuro. Sablo, sand, sablo. Schafo, a sheep, schafo. Fairo, a fire, fairo. Met, to put or set, met. Pasht, to feed or cause to feed, to pasture, pasht. Sekv, to follow, sekv. Bar, obstruct, bar. Batal, battle, fight, batal. Explode, explode, explode. Brava, brave, brava. Cruta, steep, cruta. Hispana, Spanish, hispana. Vasta, vast, spacious, vasta. Precipe, chiefly, particularly, precipe. Prescau, almost, prescau. Inter, between, among, inter. Nia lando venkos, char nia militistaro estas granda kaj brava. Our country will conquer, for our army is large and brave. Sur kruta ŝtuparo li levis sin al la tegmento de la domo. On a steep ladder he raised himself to the roof of the house. Mi ne scias la lingvon hispanan, sed per helpo de vortaro hispana germana mi tamen komprenis iom vian leteron. I do not know the Spanish language, but by help of a Spanish-German dictionary I nevertheless understood your letter a little. Sur tiuj ĉi vastaj kaj heboriĉaj kampoj paŝtas sin grandaj brutaroj, precipe aroj da belanaj ŝafoj. On these vast and grassy fields feed great herds of beasts, especially flocks of fine-wooled sheep. La vagonaro consistis preskaŭ nur el personvagonoj. The train consisted almost entirely of passenger coaches. Oni metis antaŭ mi manĝilaron, kiu consistis el telero, kulero, tranĉilo, forko, glaseto por brando, glaso por vino, kaj telertuketo. They put before me a cover, table requisites, which consisted of a plate, spoon, knife, fork, a small glass for brandy, a glass for wine, and a serviette. Sur la maro staris granda ŝipo, kaj inter la ŝnuregaro sidis ĉie ŝipanoj. On the sea was a great ship, and among the rigging everywhere sat sailors. Lia sekvantaro staris en la posto de la logio. His escort stood at the back of the box. Malumaj montegaroj baras la vojon. Dark ranges of mountains bar the way. Floreno, ŝilingo kaj penso estas moneroj. A florin, a shilling, and a penny are coins. Sablero enfalis en mian okulon. A grain of sand fell into my eye. Unu fajrero estas sufiĉa por eksplodigi pulvon. One spark is enough to explode gunpowder. End of Lesson 24. Lesson 25 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer,
please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 25. The suffix ul. The suffix ul denotes a person characterized by the quality, etc., which the word expresses, as justa, just, righteous; justulo, one who is just; babili, to chatter; babilulo, one who chatters, a babbler; avara, avaricious; avarulo, a miser; kun, with; kunulo, a companion. Vocabulary. Legendo, legend, legendo. Ombro, shadow, ombro. Raito, right, authority, raito. Profeto, prophet, profeto. Mensogo, a lie, mensogo. Tagmange, to dine, tagmange. Entrepren, to undertake, entrepren. Propra, own, propra. Avara, avaricious, avara. Potenza, powerful, potenza. Infecta, infectious, infecta. Che, at or with, che. Malriĉa saĝulo tagmangis ĉe avara riĉulo. A poor wise man dined with a miserly rich man. Malsaĝulon ĉiu batas. A fool everyone beats. Li estas mensogisto kaj malnoblulo. He is a liar and a despicable man. Timulo timas eĉ sian propran ombron. A coward fears even his own shadow. Tiu ĉi maljunulo tute malsaĝiĝis kaj infaniĝis. This old man has become quite silly and childish. Uno instruitulo entreprenis gravan sciencan laboron. A learned man undertook an important scientific work. Nur sanktuloj havas la rajton enveni tien ĉi. Only saints have the right to enter here. Li solo estas la grandulo, la potenculo. He only is the great, the powerful. Ĝi ne estas la legendo pri la belulino Zobeido. It isn't the legend about the beautiful Zobeida. Post infecta malsano oni ofte bruligas la vestojn de la malsanulo. After an infectious disease, the clothes of the patient are often burnt. La malbeno de la profeto staras super la kapo de maldankulo. The curse of the prophet is over the head of an ungrateful one. Post kelkaj minutoj la kuraĝulo eliris. After a few minutes the brave man went out. Ĉiuj sanktuloj, helpu! All the saints, help! End of lesson 25.